Etre ar Releg ha Plougastell ez eus ur pont uhel ha kozh. Hag ur strollad mignoned a erruas. D'ar red e tiskenn ar re yaouank spontet. Erruet dindan ar pont e kavjont un tag, un tag skrivet spontus. Mont a reont betek ar mor da glask ar c'horf. Klask a reont ar c'horf c'hoazh hag adarre. Met erruet war an aod ne weljont netra. En ur vont en-dro war o c'hiz e tremenjont dirak an tag spontus. Met erruet dirak an tag ne oa netra ken.